Diwrnod 5. Dinbych. Taith diwrnod 5. Heddiw, dych chi'n mynd i Gastell Rhuddlan a Chastell Dinbych. Heddiw byddwch chi'n ymweld â Chastell Rhuddlan a Chastell Dinbych ar ardaloedd cyfagos. Ewch at Gastell Rhuddlan LO18-5AD. Mae diwrnod 5 yn cychwyn yng Nghastell Rhuddlan, y gellir ei weld o gyrion y dref, ac mae arwyddion clir iddo. Efallai y bydd angen i chi dalu i fynd i mewn i'r castell os nad ydych chi'n aelod o cadw. Castell Rhuddlan. Mae maes parcio am ddim wrth ymyl mynedfa'r castell. Archwiliwch y castell. Hanes Castell Rhuddlan. Defnyddiodd Edward y cyntaf Gastell Rhuddlan i drefnu ei ymosodiad ar ogledd orllewin Cymru. Hanes y Mabinogi, Lludd a Llefelys. Stori'r Mabinogi ar gyfer diwrnod 5 ydy Lludd a Llefelys. Taith gerdded tref Rhuddlan. Y tu allan i'r castell mae arwydd yn rhoi manylion taith o amgylch y dref. Tynnwch luniau o'r arwydd. Cerddwch o amgylch y llwybr gan ymweld â Totel, y Brodordy a Fferm yr Abati, y Gwledddy, Cwt y Sgowtiaid yr Oden, y Senedddy, Amddiffynfeydd tref Edward y cyntaf, Eglwys Blwyf y Santes-Fair, y Bont a'r Caeau Hynafol. Amser cinio. Mae yna nifer o leoedd i gael cinio yn Rhuddlan, Dinbych neu ar y ffordd i Dinbych. Gyrwch i Gastell Dinbych LO16-3NB. Trewch i'r chwith allan o faes parcio'r castell, i'r chwith i'r briffordd a mynd dros y bont. Trewch i'r chwith wrth y gylchfan ac ewch tuag at Lanelwy ac yna ymlaen i Dinbych. Efallai yr hoffech chi stopio yn yr eglwys gadeiriol yn Llanelwy gan fod hyn wedi grybwll ar y ffordd y Pererinion yn ystod diwrnod 3 ac mae'n cynnwys gwybodaeth am y Beibl cyntaf a gyfieithwyd i'r Gymraeg. Canol tref Dinbych. Pan gyrhaeddwch yn Dinbych, gyrwch trwy ganol y dref. Ymhen pellaf y stryd fawr, mae arwyddion ffyrdd i'ch tywys i fyny at y castell. Maes parcio Castell Dinbych. Parciwch y maes parcio cadw wrth ymyl y castell a cherdded i fynedfa'r castell. Castell Dinbych. Ewch i fynedfa'r castell. Efallai y bydd angen i chi dalu am fynediad os nad ydych chi'n aelod o cadw. Archwiliwch y castell. Pan fyddwch yn gadael y castell, casglwch allwedd i allu cael mynediad i walia'r dref. Capel Sant Ilar ac Eglwys Leicester. Ewch i'r ddwy eglwys i lawr yr allt o'r castell.
Muriau'r dref Dinbych. Trowch i'r chwith a cherdded tuag at borth y bwrdeisiaid a darllen y paneli gwybodaeth. Muriau'r dref Dinbych. Cerddwch y waliau gan gynnwys tŵr y Iarlles a thŵr y Coblyn. Ewch yn ôl i'r castell. Ac yn olaf, ewch yn ôl i'r castell i ddychwelyd yr allwedd. Amser mynd adre a gwneud eich gwaith cartref. Ar ôl eich diwrnod, mae yna weithgaredd mwy agored i chi ei wneud. Mae'r gweithgaredd hwn yn gofyn i chi ddefnyddio'r hyn rydych wedi ei ddysgu yn ystod y dydd. A gallwch ofyn eich tiwtor dosbarth wirio'ch gwaith.